El primer ruido que se escucha es un ruido normal. Este ruido lo identifico como un S3 o de galope por el ruido típico de una caminata de un caballo. Si no me equivoco, es un S4 porque suena el llenado como del ventrículo suena muy rápido, es de una forma más rápida de lo que debería de ser. Este ruido me suena, no estoy segura si es una estenosis mitral o una estenosis pulmonar, que me iría más por la estenosis pulmonar debido al llenado. Creo que es una regurgitación mitral por la forma en la que se escucha como el regreso de la sangre o el revoloteo de la sangre después o entre el llenado. Este ruido sí no logro distinguirlo.